Ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ паян нумайӑшне канӑҫ памасть, ҫавӑнпа хваттер кӗтекенсене шӑнман пӑр ҫине лартакансем те тупӑнаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ тинтерех ҫакнашкал пӗр организацие тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ. Шупашкар хула администрацине ҫакскерсем 125 ытла ҫыру ярса панӑ. Унта вырӑнти муниципалитет пӗрлешӗвӗсене хулара пурӑнакансем валли социаллӑ заказпа килӗшӳллӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗр уйӑрма ыйтнӑ. Харпӑр лаптӑк ҫӗр ҫинче ҫурт никӗслеме палӑртнине пӗлтернӗ. Хула администраципе ҫынсене ҫыхӑнтаракан регионсен хушшинчи Чӑваш Енри социаллӑ санитари минимумӗ общество фончӗ. Ҫак организацире ултавҫӑсем хӑйсем патне пулӑшу ыйтма килекенсене вӗсене 2 ҫул хушшинче пурӑнмалли ҫурт-йӗр уйӑрмаллине саккунпа ҫирӗплетме хӑтланаҫҫӗ. Пӗр ҫын пуҫне 34 тӑваткал метртан сахал мар пулмалла имӗш. Ӳкӗте кӗрекенсен хӑй ирӗкӗпе ҫак ҫӑмӑллӑхсемшӗн пин тенкӗ тӳлемелле. Пирӗн редакци вӗсемпе телефонпа ҫыхӑнчӗ. Ҫак информаци тӳрре тухрӗ. Раҫҫей Федераци Президенчӗн 601-мӗш указӗпе килӗшӳллӗн тӳрех 100 000 ҫынна пухмалла. Вара тин сире пулӑшӗҫ терӗҫ. Ҫак организаци хула администрацин тытӑмне кӗмест. Ҫавӑнпа администраци ячӗпе ҫынсене шантарса каланинче юридици вӑйӗ ҫук. Унсӑр пуҫне хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, харпӑр ҫурт-йӗр хӑпартас тӗллевлисен йышӑннӑ закон тӑрӑх малтан ҫӗре суту-илӳ ирттернӗ чухне туянмалла е нумай ачаллӑ ҫемьесен ретӗнче тӑмалла. Киров, Курск, Тольятти, Чулхула хулисенче социаллӑ санитари минимум фонд пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ тӗслӗхсем самай шута илнӗ. Унта ҫуртшӑн, хваттершӗн, ҫӗршӗн кӗрешме чӗнсе ҫырнӑ. Прокуратура тата шалти ӗҫсен министерстви уголовлӑ ӗҫ пуҫарайман, преступлени тунӑ тӗслӗхе ҫирӗплетеймен. Ҫавӑнпа хулара пурӑнакансем ҫурт-йӗрлӗ пуличчен администраципе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлемелле, ултавҫӑсен капкӑнне лекесрен сыхланмалла. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов, Республика.